assigiinngitsussooqarnera takusinnaareeraluarparput, kisianni imatut iliuuseqarfiginikuunatik. Tunumiut kitaamiunit immikkoortitaasutut imaluunniit ajattugaasutut misigisarput. Nunarpummi ataasiusutut isigineqaraluartoq assigiinngissuterujussuit ilagaat oqaatsit. Tunumiullu oqaatsitik atorlugit atuartinneqarneq ajornerat aamma kinguneqartarpoq. Pikkorissusaat kitaamiut meerartaanni uuttuutit atorneqartarput. Inuugujoq, Avannaata Kommunia inatsisinik unioqqutitsineqarlugu avatangiisinut naalakkersuisup naqissusiinera matumani saqqummiussassatta ilagissavaat. Ullumikkut tallimanngornermi februar 24-ani Qanorooq, isiginnaarluarisi. Tunumi innuttaasut kitaaniit immikkoortitaasutut sunniuteqaqataasinnaanngitsutullu misigisarput. Tunumimi meeqqat namminneq oqaatsitilluunniit atorlugit atuartinneqarneq ajorput. Tamanna ph.d.-nngorniartup Ulunnguaq Markussenip suliaminut tunngatillugu paasisaanut ilaavoq. Kitaamiullu imaluunniit nunatta sinneranit ajattugaasutut misigisarneq assigiinngitsutigut ilisarineqarpoq. Assigiinngitsussooqarnera takusinnaareeraluarparput, kisianni imatut iliuuseqarfiginikuunatigu. Ulunnguaq Markussenip tunumiinnermini paasisani tupaallaatigivallaanngilai. Egon Poulsenillumi nammineerluni Tasiilarmiuusup allaanerussuteqarneq misigisarpaa. Tunumiut kitaamiullu kulturi assigiissinneqarsinnaannginnami imaluunniit ima oqarluaannarani kalaallit qallunaat kulturi assigiilersinnaanngillat. Aamma taanna uanga taamatut isigivara tunumiut kitaamiullu kulturi taamaalluinnartoq. Assigiilersinneqarsinnaanngitsut ilagaat kitaamiut oqaasii tunumiullu oqaasii. Tunumiut meerartaat namminneq oqaatsit atorlugit ilinniartinneqarnissaminnik inatsisitigut pisinnaatitaaffeqanngillat. Egon Poulsenip oqaatsitik atorlugit atuartitsisoqartannginnera ilisarilluarsinnaavaa. Immaqa ilinniartitsisumik apeqqutaasarpoq, ilinniartitsisut amerlanerit kitaamiupput kalaalersaat taavalu qallunaajuullutik. Atuakkat atorneqartut kalaallisuujupput, tunumiutut atugaqannginnami. Taamaattumik qularinngilara taamatut oqariartorsimasoq. Tamannalu Tunumi atuartunut kinguneqartoq ph.d.-nngorniaq oqarpoq. Pikkorissusaat kitaamiut meerartaanni uuttuutit atorneqartarput. Taava taamaasilluni soorlu uani meeqqat atuarfianni inaarutaasumik kisitsisit qiviaraanni takuneqarsinnaasarput aamma meeqqat atuarfianni angusarineqartartut appasinnerusut. Nunatsinni oqaatsit sumiorpaluutinik pingaarnernik pingasunik pinnguuteqarput. Tassa kitaamiusut, tunumiusut, avanersuarmiusullu sumiorpaluutit. Oqaatsilli pisortat atugaat kitaamiusuujupput. Nunatsinni assigiimmik atugassaqartitsiniarnerigaluaq assigiinngisitsinermik aamma pilersitsisimammat. Oqaatsit kisimik kitaaniit ajattugaasutut imaluunniit immikkoortitaasutut misiginermut peqqutaanngillat. Nunatsinnimi kommunerujussuit 2009-mi atuutilermata Tunuk Kommuneqarfik Sermersuup ataaniilerpoq. Qulaaninngaanniit Nuumminngaanniit aqutsinerujussuaq pilersinneqarsimavoq. Aammalu aaqqiissutit kulturimut inuiaqatigiinnullu Tasiilami tulluanngitsut ilaatigut aamma aalajangerneqartarsimallutik. Tunup immikkut kommuneqalernissaa anguniarlugu Egon Poulsenip 2014-imi atsiortitsisaqattaarnikuuvoq. Taamaattumillu Ulunnguaq Markussenip suliamini paasisimasai isumaqatigai. Isumaqatigiilluinnarpara assortorneqarsinnaanngitsumik, kommunerujussuit kattussuuteqqammiinnatsiartut, taanna malugilerparput. Tunumiut kitaaniit immikkoortitaasutut ajattugaasutulluunniit misigissaassappata inuit tikillugit tusarniartariaqarnerisa saniatigut Ulunnguaq Markussen ilisimatusartutut aaqqiissutissamik tikkuagaqarpoq. Isumaqarpunga tunumiut oqaasii namminneq oqaatsit akuerineqarnissaminnik tulluartuunersut misissorneqartariaqartoq. Taavalu aamma kommunerujussuit aaqqissuussaarnerat qiviaqqinneqartariaqartoq. Qanimullu oqartussaaqataaneq uterteqqinneqassappat Egon Poulsenip kommunip avinneqarnissaanik eqqarsaatersuutini aaqqiissutissat pingaarnertut ilaattut aammaarluni tikkuarpaa. Isumaga allanngornikuunngilaq aamma innuttaasut Tunumi arlallit suli kaammattortaraluarpaannga qaqileqqissagigattaani. Tunumi innuttaasut 3000-it missaanniipput. Nuummi angut 30-nik ukiulik ulluni 28-ni tigummigallagaassasoq Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi aalajangerneqarpoq. Angut nammineersinnaajunnaarsitsisimasutut pinngitsaaliisimasutullu pasineqarluni Eqqartuussisoqarfimmi ippassaq sisamanngornermi sassartitaasoq Kalaallit Nunaanni Politiit KNR-imut ilisimatitsipput. Angulli pinngitsuunerarpoq tigummigallagassanngortinneqarninilu Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianut suliareqqitassanngortillugu. 30-nik ukiulik arnamik nalunaaquttap akunnerini marlunni qunutitsilluni siorasaarillunilu qimagutsaaliuisimasutut pinngitsaaliisimasutullu pasineqarpoq. Nuullu ilaanni Nuussuarmi ataasinngormat februaarip 20-ani taamaaliorsimaneragaasoq Sermitsiaq.AG allappoq. Københavnimi ilinniartortatta kollegiassarsissunneqarniapiloortarnerat tusallattaajuartarparput. Tamannali aaqqiissutissarsisunneqarsinnaalersoq Siumut isumaqarpoq. Københavnimi ilinniartortavut 25 30-llu akornanni amerlatigisunik 2024-mi kollegiassarsissunneqarsinnaalissagunarput. Siumut danskit 2021-mi aningaasanut inatsisaannit Københavnimi ilinniartortatta qanoq kollegiassarsissunneqarsinnaanissaannik misissuititsinissamut aningaasaliisoqarneranik qulakkeerisuuvoq. Folketingimi ilaasortap Siumumeersup Aki-Matilda Høegh-Damip kollegiassaaleqineq Københavnimi ilinniarnermini qanimut takusimagamiuk ilinniartut kollegiassarsissunneqangajalernerat nuannaarutigaa. Ilinniakkamik aallartitsiniartut inissaqalernissaasa piviusunngoriartornera nuannaarutigeqaara, Aki-Matilda Høegh-Dam oqarpoq. Avannaata Kommunia inatsimmik unioqqutitsivoq. Nutaarmiunimi illu ikuallammat inuk ikuallagussaalluni ajunaarpoq. Nutaarmiunilu qatserisartoqaranilu qatserissutaasinnaasunik atortorussaaruteqanngitsoq kingorna paasineqarpoq. Taamaalilluni upalungaarsimanissamut inatsimmik malinnittoqarsimanngitsoq paasinarsivoq. Kommuni inatsimmik unioqqutitsereersorlu Naalakkersuisut misissuisitsinialerput. Avannaata Kommuniani nunaqarfinni pingasuni qatserisartoqanngikkuni qatserissutaasinnaasunik atortoqanngilaq. Taamaalilluni upalungaarsimanissamut malittareqqusaasoq minnerpaaffissaaluunniit malissimanngilaa. Tamanna avatangiisinut naalakkersuisup ima qisuariarfigaa. Maleruagassat malinneqartussaapput. Kisianni paasivarput tassa taamaateqarsimanngitsoq maannakkut. Taamalu borgmesterip oqariartuutaa tassa tiguarput. Inatsillu malinneqanngippat immikkuittumik akuersissummik qinnuteqartoqassasoq inatsimmi piumasaqaataagaluartoq Avannaata Kommunia immikkuittumik akuersissummik qinnuteqarsimanngilaq. Malinneqanngippata taava qanoq iliuuseqartariaqassuugut, tassa taanna tullinnguuttussaasoq. Avannaatalu Kommuniata inatsimmik unioqqutitsisimaneranut kommunimut pineqartumut kinguneqartitsissanersut avatangiisinut naalakkersuisoq aamma nunatsinni upalungaarsimanermut tunngassuteqartuni qullersaasoq aperaarput. Uanga maannakkut taanna oqaaseqarfigissanngilara kisianni pereersimasoq ilinniarfigisariaqarpagut. Taakkulu maannakkut Avannaata Kommuniata toraagassamik pitsaasut tungaanut sammisumik iliuuseqalernerat taanna uanga nuannaarutigaara. Ukua inatsimmik unioqqutitsisimanerat kingunissaat taakkua uanga maannakkut oqaaseqarfissanngilakka. Nunatsinnili kommunit tallimaasut tamaasa paasiniaavigissallugit iliuuseqarput. Nunaqarfiit illoqarfiit tamarmik maleruagassat malillugit inissimapput. Taamaattumik paasiniaaniarpugut. Taannalu paasiniaasarneq ingerlajuassooq, maanngaanniit tassa nalilertassavarput qaqugu taamatut ingerlatsisarniarluta. Paasinarmat tamakkiisumik malinneqartarsimanngitsoq. Taamaalilluni kommuninut tallimanut misissuisoqareerpat naalakkersuinikkut qanoq iliuuseqarnissaq tullinnguutissasoq avatangiisinut naalakkersuisup Kalistat Lundip oqaatigaa. Tassa maannakkut kommunini paasiniaanerput aallaavigalugu qanoq iliuuseqarnissaq tullinnguuttussaassooq. Una qanoq maleruagassat tamakkiisumik malinneqarnersut imaluunniit ilaatigut arlaatigut sanngiiffeqarnersut tamakku aallaavigalugit soorunami qanoq iliuuseqassagut. Nutaarmiuni illu ikuallaraarsorlu nunaqarfik qatserisartoqaranilu qatseruuteqanngitsoq paasineqarmat Avannaata Kommuniani borgmesteri Palle Jeremiassen misissuitsiniarlutik oqaatigaa. Taamaattoqarneratigut pitsaanerusumik aaqqiiniarnerup tungaanut ingerlasoqassasoq naatsorsuutigalugu Kalistat Lund oqarpoq. Russit Ukrainemut saassussereerneraniit ullumikkut ukioq ataaseq qaangiuppoq. Ukiup ataatsip qaangiunnerata malunnartinneqarneranit nunanit allanit nutaarsiassani takusaqassaagut. Qamutit sorsuutit Kharkivip isaariaata avannarpasissuanut ukioq ataaseq qaangiummat isaapput. Tassanerpiarlu Ukrainep saassunneqarnera nalunaaqutserneqarpoq. Kharkivip eqqaaniittumi meeqqat atuarfianni ilinniarnertuunngorniarfiutigisumi atuarfimmi pisortap Oleksandra Khrianykip ullaaq taanna eqqaamalluarpaa. Прокинувся від гучних Nipituumik qaarpallattunik eqqaassisoqarpalunnera itissutigaara. Paasilerparalu qamutit sorsuutit Bilhorodip motorvejitigut ingerlaarpaluttut. Atisalersuppallappunga atuarfimmullu minutsit 10 qaangiummata apuullunga. Atuarfimmut maanga apuukkami igasut ullaakkorsiutinik piareersaasut iserfigai. Meeqqat ullaakkorsiutissaannik maani piareersaapput. Igaffimmi sulilereerlutik ajoraluartumillu qamutit sorsuutit sanioqqupput. Maaniffaarik inersuarmi isasuueqqalluni nikorfanini eqqaamavaa. Mannalu russinit rakitsinik eqqorneqarpoq. Atuarfiup kiileria inunnut 120-nut qimaaffinngorpoq. Qulingiluanillu ukiulik toqusoq atuartullu allat arfinillit ikiligaasut Khrianyk oqarpoq. У мене не проходить, знаєте, відчуття того. Pisoq paasisinnaanngilara soorluluunniit takorluugaannaasoq. Pisoq alianartoq ukioq ataaseq qaangiummat pisimagaluartoq nalinginnaasumik sianissusillip taama pisoqarsinnaanera paasisinnaanngilaa. Taama pisoqartussaanngikkaluarpoq ilami pisinnaanngikkaluarporluunniit. Ну, цього не повинно було. Russit saassussinerinit ukiup ataatsip qaangiunnera Ukrainep præsidentiata Volodymyr Zelenskyp aamma malunnartippaa. Sakkutooqarfiullu palasii naalagaaffimmit ullumi akissarsitillugit taakkunani 47 sakkutuuni salliupput katerisimaarnerlu Ukrainep illoqarfiisa pingaarnersaani Kievimi mattuffimmi ingerlanneqarpoq. Складний рік, де атеїстів, я думаю, що не було. Ukioq unammillernartuuvoq. Sorsunneq peqqutaalluni erloqinerpassuit, sorsuffinni assaalluni illersorfissani, illoqarfinni, illoqarfinni unguneqartuni, naqqit iluini, sumiluunniit qinujuarpugut Guutilu oqaluullugu. Заблоковані міста, мали. Дуже дякую вам за вашу велику роботу, за ваше служіння. Taavalu allarluinnarmut. Tissanniarnerminnik ajornartorsiuteqartunut iisartakkat uku Viagranik ateqartut ilanngaaserisut arsaarinnissutigisartagaat amerliartupiloorput. Taakkua nakorsamit allagartaqaraanni aatsaat iisartagarineqarsinnaammata ilanngaaserisut mianersoqqusipput. Naak Viagrat allakkerivikkut tikisinneqarsinnaanerat inerteqqutaagaluartoq tikisinneqartut arsaarinnissutigineqartut amerliartupiloornerat nunatsinni akitsuuserisut maluginiagaasa ilagaat. Tamakkua nakorsaatit assigiinngitsut, nakorsaminngaanniit taamaallaat allagartaqarluni pineqarsinnaasut, nassiussatigut tikiseqqusaannginnamik. Viagrat ukiut sisamat matuma siorna, tassa 2019-imi arsaarinnissutigineqartut 130-upput. Ukiorli ataaseq qaangiummat 2556 arsaarinnissutigineqarput. 2021-milu 2265 akitsuuterisut arsaarinnissutigisimavaat. Internettikkut niuerneq sunilluunniit sukkatsinnikuugamik. Taamaattumik aamma taakkua ilanngullugit imaattoq sukkasuumik tikisittarneq malunnarpoq. Sooq Via Kranich tikisitsoqartarnersoq akitsuuterisut aqutsisuata akissutissaqartinngilaa. Annerusumik uagut misissuisimanngilagut sooq tikisitsisarnersoq, kisianni naatsorsuutigikannerpaarput immaqa atorfissaqartissimagamikkit taamatut tikisitsisarput. Iisartakkalli taakkua nakorsamit aatsaat akuersissummik allagartaqaraanni iisartagarineqarsinnaammata mianersoqqussutigineqarput. Allagartaqarluni aatsaat iisartakkanik imaattoq nammineq atugassanik ila nassartoqarsinnaagami. Kisianni nassiussatigut ersarissumik allassimagami nassiuteqqusaanngitsut tamakkununnga. Kisianni nammineq aatsaat nassarlugit. Taamaammat nassiussatigut tikisitsisut paasineqaraangamik arsaarneqartariaqartarput. Tikisitsisut tamaviisa sooq arsaarissutigineqarnersut imaattoq paasissutigineqartarput. Taamaattumik akilisitsinermik maannakkut suli inatsimmi peqanngilara. Nioqqutissalli ilaat internettikkut pissarsiarineqarsinnaasut akussarinngisaminnik akoqartarsimapput. Aamma naammattoornikuuarput assersuutigalugu Via Kranich tikisitseriaraluartoq. Imaattoq iluatungaaniippoq aqerloq allamik imaqanngillat. Iigaluaruniuk ingerlaannaq imaattoq napparsimassutigisinnaavoq. Taamaattumik mianersoqqussutigissavagut tamakkua iisartakkat akoqarpallaat assigiinngitsorpassuarnik imaattoq akorneqartut paasineqarnikuugamik aamma. Taamaattumik mianersornartupilussuupput taamaattut. Iisartakkanillu pisariaqartitsivissortunut akitsuuterisut aqutsisuat siunnersuutissaqarpoq. Tassa pitsaanerpaarpagut nakorsat maaniittut nunatsinniittut attavigisallugit pisariaqartumik atorfissaqartitsigaanni tamakkuninnga nakorsaatinik. Ilanngaaserisut Via Kranich arsaarinngillutik iisartakkanik piniarsimagaluartut suna peqqutigalugu tikisitsiniarsimagaluarnersut aperineq ajorpaat. Taamaattumik sooq taama amerlatigisut Via Kranich tikisitsisarnersut Ulloriannguaq Hansenip akisinnaannginnerarpaa. Aqagu arfininngorneq isiginnaartut ilaat oqassagunarsigooq kiammi nalummagu. Aap, aqagu arfininngornerusussaavoq, taamaattuminguna unnugu arfineq-pingasuniit aallakaatitassaq qulequtaqartoq aqagu arfininngorneq eqqaasitsissutigilaaginnarniariga. Aamma nalunaaqutaq arfineq sisamaniit imaluunniit qulingiluaniit nipilersoqatigiit kammasukkut alianaarfigineqarsinnaapput. Sinerissap ilaani sila pissanganartumik allanngorapiloorpoq. Sukumiinerusumillu P20 tamatuminnga tassuugu saqqummiiffigissavaatigut. Qujanaq isiginnaarassi, sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisitorlu.